Witam, kolejna paczka od Skipper, agencja żeglarska z Łodzi, tak, z Łodzi. Zapewne również jest to katalog, więc dzisiaj tak, to już nic nie ma, nie widać. Let's go sailing. Obozy, rejsy, szkolenia, czartery, jachtów, łódek, różnego rodzaju żaglówek. Nie jest to gruby katalog, około 10 stron. Czartery jachtów, skipper po sezonie, różne takie oferty tej agencji. To tyle. Czekajcie na kolejny film. Trzymajcie się.